Eish, wata loko ni kha ni aka yindlu a ti ni vuyela ngopfu. Tisemende n'wana tavo. Swa wisa ku featuriwa pfu. Machava ku wani? Why? Dyiwini hangalasa. Hi va ka hina na Loko mi swi vutisa na ya mahlweni. Mbuti ya ni hlamuleni. No kombela n'wana mani. Teka ni ku ni yimeleni hi ni heta ku dya hi ta xuta tivhedi lan'wa. Ene hi mala mama ku dumaduma ya ri mo ku fana na von'wini. Wa vo? A ni dumanga. Divhedi u dumile. A no ku na leswi swi endlaka swa ti-YouTube what what. A ni dumanga. U dumile. A ni dumanga. U dumile. A ni dumanga. U dumile. Ahe Vatsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Here we blow a whistle. With the best. #GazaVoice. Ahe Vatsonga va ka hina, welcome again on another episode of Halftime Podcast. Ne? We're still chilling with Solo Makamu. Muntlhe ni mi xeweta nakambe ku just in case ti episode to ka ni nga tlangi siku rin'we. Minjhani? Ni pfukeni minjhani? Na hi pfukile. Kasi leswa nghala swi ti njhani ku sungula ku va ka ti-cover ku va na nghala na swin'wana na swin'wana? Wa hlaya Bibele? Na hlaya. Okay, ku na kun'wanyana Bibele yi nge hi le ka swivuriso. Yi nge wena lolo. Famba eka vusiku ti ya xiya maendlelo ma byona. U ta tlhariha. Laya va vula ku loko wo languta vusokoti the way byi nga khomana xiswona byi tirhisaka xiswona u nga hetelela u dyondzi swin'wanyana. So mina ni nga yi ka vusokoti ni ya ka swiharhi hinkwaswo ni fika ni dyondza maendlelo ma swona. Se ivi swi ni pfula ngqondo. Wo ni ku nyika xikombiso ne? Ni nga se fika ka swa nghala. Ni na mbyana mina. So every time loko ni va na timbyana ne va chelela. Poison. So van'wani va tlhela va chelela tibohiwini. Like komba ku tikaya. So mara ngopfungopfu loko ti fambile va chelela. Ever since ni vi na mhaka ya timbyana, wa vo? So mina hi ku na yi rhandza mbyana liya ne ni tshama ni yi bohile. Ni chuchanyana ntsena loko ni ri kona ni kha ni yi vona ku hi liya. Loko ni lava ku shifta ni tlhela ni yi boha. And yi kwata ngopfu loko yi bohiwa. Se loko ku ri ku yi reason ku fana na munhu ne yi believe ku a ni yi rhandzi. And mina reason yo ni yi boha ne i ku a ni lavi ku ya dlayiwa. So swi ni dyondzisa yini na loko se hi vuya ka vutomi bya siku na siku. Sometimes maybe ku Xikwembu xi hi endla swisiwana ne. I mhaka xa swi ta loko o fuma loyi i ya ku feni. Xi ku munhu n'wi boha la vusiwanini. Se mara hi ku mina la freedom liya. Ntwa wa Xikwembu xi a xi na busy hi mina. Ene xo xa swi tiva bari leyi loko no yi chucha va ya ku yi dlayeni. So swi ni nyiki dyondzo ku ri ku ni swi dyondzi hi mbyana. Se ka nghala ni tiva ti-characteristics to tala ngopfu ta nghala. Leti ni twaku ni navela ku ni nga ti tirhisa kumbe ti apply ka real life. Ni komba ku hlayela wa to. Va ri xa ku fana na xiharhi lexi va nge i nghala. Xi hava ntwela vusiwana, a xi tivi nchumu hi ntwela vusiwana. So a swi kona leswiya swa ku munhu va ta ku xema. Loko yi khomile ivi yi ku tshika yi ku very shame. So mi lava ku apply sweswo n'wi ka real life? Yes. Ni le ku swi apply. Mi nga tweli vanhu. Yes. Okay. Xa vumbirhi ne ni tala ku tshama ni kha ni xi vula lexi ni swi vula minkarhi hinkwayo. Nghala ya xinuna a yi hloti. Se i ku defenda muti. Reason ne nhloko ya yo yikulu like kusuka la nhan'wini ku ta hala. Se ya tika. Se a yi swi koti ku tsutsuma. Se a yi hloti. Yi hloteriwa hi tinghala ta xisati. Yo yi ya hi ku dya. Me a ni tirhi. Nsati wa mina wa tirha. Ni ya hi ku dya. Yes. Hi tin'wani ta ti-characteristics ta nghala. Nghala i xin'wana xa swiharhi leswi kumekaka navusiku. Xi va busy ngopfu navusiku. Ta hlota na nhlikani loko ti twi ngopfu ndlala. What is this? Mara normally tinghala ti hlota navusiku. I swiharhi swa navusiku no vo timhisi. Mina hi mfuwo. Ni endla mali na vusiku tigigini. Na pfa ni rhambiwa mucatwini la nhlekani loko ni twi ngo ndla. Mara ku ri ku mina ni hanya ngopfu aka tigigi leti kumekaka na vusiku. Na swin'wana swo tala swikombiso leswi ni nga ku kombisaka swona. Xin'wanyana xa kona ne wa swi tiva ku nghala va ri i king of the jungle lera ku yo hosi enhoveni ne mara wa swi ta ku a hi yo yi baku swiharhi hinkwaswo enhoveni. Ya na swi ta ku xo sungula tinghala timbirhi more especially ta xisati ti nge dlayi nyarhi yin'we ta tsutsuma. Nghala loko ku to ya hi 1 on 1 swa ku kulwiwa i nyimpi ya 1 on 1 nghala ya xinuna ya leyi chaviwaka ngopfu yi nge dlayi nyarhi ku ri 1 on 1 ya chava. Tinghala loko ta ti ri 4 ti nge dlayi ndlopfu. Tinghala loko ta ti ri 4 ti nge dlayi tinyarhi timbirhi. Tinghala loko ta ti ri timbirhi ti nge dlayi lexa xa xibejwana. Wa twisisa? Leswi i proof ya ku komba ku yini a xo va na matimba ngopfu mara byongo byi endla ku va ku i king of the jungle. A va vuli hi matimba. Timhisi tinharhu ti nge dlayiwi nghala ene to ti nga yi dlaya nghala. So a hi mhaka ngo ya matimba, i mhaka ya mihleketo. So vhela mi rhandza faka ka ti cover. A ta mi vona mara ka ti cover n'wi. Mi nge ni vona. Mi nge ni vona sweswi ka USB ni huma hi mhaka ku ni a ni holovi na xilungwetana lexiya xa le long mid. Se xi ni endlela ku inani. A milungu ne? I milungu. Xi ni endlela ku ti USB. Se ve holova last year. Se loko ni vuya this year xi ku ni nge hi ku endleni. Eve ndzani xi sendela design yin'wana because xa swi ta ku ya nghala hi mina. Elo ni xi sende design leyi xi ni hlamula ka WhatsApp xi ku na swi ta ku hi wehe. Se ndzani ku sorry. So hi yo yi nga mara ni nge hi humi ka cover. I think ka cover ma ku nga ri timhaka ta nghala ngopfu ne. Maybe ni ta kuma xin'wana ni nga ha ta huma because hi humela ngopfu ku la ku voniwa ku a ro ndhaku hi leti. So mi ku a munhu la nga twa ku ngoma ya mina nga ni tivi. Mara a swi endli ku tifana cause a ni nghala i nghala yin'we mi nga cinca mpahla hi swi tiva ku okay leriya risimu ra rini va mbele swa red a ku va na swa nga kombisaka swa green. Mi swi kota ku yi crema hi color. A swi endli ku hi nga ti cremi ti cover. A ni we loko u searcha ka online u khawula ku kuma tinsimu ta mina a wu searchi cover u searcha vito ra tinsimu. Se n'wina mi endlela online ntsena sweswi? Yes. Why? A ni USB leta ta van'wina ti na ti cover hi to vo mugehumi a ni endli tona leti ni endla leya ya xitiki. So a ka ha ri na kun'wana laha ni nga ta yi vekela kona. Oh, okay. A wu twa ngopfu why? Vula why yini? Swa nghala. A na ku tiva ni nga ta vutisa loko ni swi tiva. Hi leswi n'wana. Na wena loko u ti dyondzisa ne? Ku from now on u lava ku sungula ku cheka swifuwo. Hambi ku nga ri swiharhi swa le nhoveni. U cheka swifuwo ne? U nga vona swo tala ngopfu leswi nga ku dyondzisaka ka real life. Ya mina na vona. U vona swilo leswi va nge timhisi. Swilo leswiya ne? Swa chava ka tinghala loko ku ri 1 on 1. Mara swi tala ku ti hlula because swi ya hi group swo hlengela. Hence hi vuri marito ma ku loko swiphunta swi tele swi nga ku wisa ne? Loko wehe wo tiva ku okay ni di nga hlula G1 ne? U rhamba vo Mgewu vo Joshua mi ntela mi ta wina. I power ya unity. Ya le i swilo leswi u nga swi dyondzaka swiharhi. Ku swiharhi pha swi byelani ku a hi n'wi landzeni. What is this? Swi le ndzeni ka swona. So wehe mi kota ku no byelana va fanele ku dyondza something out of swona. Na mi twisisa. So a swi bohi ku va ku ri nghala. Mara loko wo endla ti-research u swi tiva ku okay mbyana ya nhova ne a yi na a yi dlayi. Leswiya swo va ku yi khome hi nkolo yi ku dlaya u kha u hanya. Ene matimba ma yona ma le ka xipidi because ya swi kota ku tsutsuma yi nga karhali loko yi karhala leyin'wana yi overtake se ku va yo yi rhangaka liya yin'wana ya ha relaxa nyana. U gcina u swi tiva ku okay loko se ni ri ku tsandzekeni evuton'wini ne. Mo boti wa mi yi pfa yi kha yi phusha nyana swi le kaya, mina ha relaxa nyana ni zama ku hlengeleta. Loko se boti yi karhele, se mhini ta yi overtake, u swi dyondza ka timbyana ta nhova. So vanhu vo tsakisiwa hi ku vona ndlopfu, wa vo, mara a nga voni nchumu hi ndlopfu yaleyo. Yeah, that's why mina every time loko ni ya ne ni fika ni endla ti-research ku ya mvula kwi a Kruger. Oh yes. Loko ni ya ni fika ni endla ti-research hi swiharhi leswiyani swi kota ku swi vona. Okay, yeah, swin'wana ni swi vona na vusiku because kuna ti-night drive ya na vusiku ni swi vona. Oh yeah, yini xi kumeka so like mpfundla pha u swi tivi wehe, wo sungula ku swi twa hi mina, wa swi tiva mpfundla xiharhi xa na vusiku. Wa swi vona? Ti-research leti mi fanele mi ti endla u kota ku twisa why xi fanele xi kumeka ngopfu na vusiku. Mhunti yinene not impala, i xiharhi xa vusiku, xi kumeka na vusiku. Fanele ku endla ti-research letiya ivi u vona ku a swi ku dyondzisi nchumu, na loko swi nga ku dyondzisi nchumu u tshika u landza swin'wana sweswo. Mara mina na dyondza ka swona. Okay. Mara a mi swi tivi ku xini xi nga endla ku za mi chuza ku maybe a ni swi nga endla ku va n'wi mi ni introduce ka something swi swi endla ku ni xi rhandza. A ku na munhu a nga ndzhaku sweswi mi n'wi byela ku me a byeriwe ku mba ku na nghala so tinghala a ni hamba ni ti vona ka ti-TV. Ni tlhela ni kuma na ni endla na ti-research kwalaha ka TV, ivi se ni ti dyondza ti ri ka TV. Ivi loko se ni ya a Kruger, se ni hamba ni hlangana na tona swi va ku ene ti so. Yeah, because almost every time loko ni tikuma ni jikini ne na fika ni hlangana na swona. Se loko ni hlangana na swona ni ringeta ku vona okay i ncini xintshwa ni nga xi discover ku namuntlha swa taniya. Yes. Okay, mi tirheni ka Munghana Lonene FM kamba ku mi sungula ku tirha rini kona rini? Hi 2010 ngakho. 2010 kamba a mi endla yini? A ni acta ka Mina hi Mina. Ni lava ku tiva man, loko kha u tirha ka Mina hi Mina ti wa kwihi timitsu za Xitsonga, u va u tholiwe hi munhu wun'we? A wu tholiwangi hi munhu, u tholiwe hi khampani. Khampani leyi ku ka SABC Munghana Lonene. I process yin'we ku like ni vula vatirhi va ka Mina hi Mina na vahaxi va fambi process yin'we hinkwayo. Loko ni ri ka Mina hi Mina a ni hina varhangeri va hina hi sayina na time sheet ya hina kwele ka Mina hi Mina. Loko ni ri na tiwa kwihi ku na loyi ni ripota ka yena, ni sayina time sheet kwalaya. Loko ni ri le ku haxeni ku na lava ni ripota ka vona, ni sayina time sheet kwalaya. Se mara a hi nge mali ya mina hinkwayo loko yi helelini ne i 30,000. Loko ni hola siku yi nghena ka account a yi ri 10,000 ya leswi, 15,000 ya leswi, 5,000 ya leswi, yi nghena yi ri 30,000. Komba ku yi fika yi va xixima. A mi ripota ka mani ka Mina hi Mina? Ka producer ya hina va ri i Tatana Baloyi. Ka tiwa kwihi? A ni recorda ka Soul Crush. Kambe mani liya Saturday? Timitsu ta Xitsonga. A ka Soul Crush. Loko na ha tirha laha ku ri vo producer. Loko ma ha tirha laha ku ri vo sweswi va cincile? A ni swi tivi sweswi, a ni se tshama ni yingisela show. Yes. A ku ri yini? A ku ri mani a mi sorry, a mo twa ku na ti-interview or ti yini loko mi ya ka Mina hi Mina for the first time? Loko ni ya ka Mina hi Mina for the first time hi 2010, vo lo ni tela kaya va fika va ku hi twi ku u wela ka Mafenya Brothers, so hi lava u ta acta, va kha va believe ku hi mi Baloyi, wa so a va lavi Baloyi. Se ve xilondza mali va refera ka mina ku mara hey loyi. Ivi loko va ta, loko ni ya leyi va fika va kuma ni vulavula hi voice leyi, va ku hi lava xivoyisani lexi. Se ni ku ha lexiya ni xi endla hi computer, di sa din'wana di ri engineer la, sound engineer, di nyika computer di ku endla la xi vona. Se ni kuma software leyi di yi tirhisaka ni yi tivi. Se ni ku a ni yi tivi software leyi, di ku a hi yena. Ivi se va mara hi ku vo ku ni fikini va ku a va acta swina mara va swi kuma ndzhaku ka vo ma 6 months ni vhakeliwe yin'wana va ku Paradise nkulu. Ni fika ni yi endlela, ene hi nkarhi wa kona ni na computer yin'wana a yi kota ku swi endla live, ni ri ku vulavuleni so yi ri ku swi endleni. Se yi kota ku fona yi ku but ali hi yona minsaluni. So ni even va ni nghenini mara ra vumbirhi ni yi hi ti-auditions because leriya ni vuyi ni gcina ni hlongoriwa. Ra vumbirhi ni tlhelele hi ti-audition, a va ti va lava comedian. So ni fiki ni wina laya ivi ni nghena hi 2019 ni vheta ni va ni vuyile. Loko va mi hlongola swini? A ni swilo leswaku va ku ri contract ya lembe. Oh, ayo se hela ku na ku va contract. nga ku renew loko lembe ri hela. Hi nge Oh. swi tivi ngopfu ku why, mara reason ku tala ku a va ha ri na part ngopfu ya wena. A n'wi hi xitalo loko ku katsiwa ti-contract wa swi twa before ku ha ve ri a wa ha ri kona, a swi nga twali ni. A loko ku ri na timenemene wa swi twa. Ku hava ka munghana lonene. Ti kona mara a ni swi ya hi ku timenemene ta kota ku tolovelini na. Ene timenemene lamani. Then mi ya ka tiwa kwihi, i mani a nga mi referral or munhu a ku Tiwa ku ya ku ri i promotion ya le ndzeni. Promotion ya le ndzeni leswa swo wena va ku tholeli ku i ta hamba i rindza vanhu laha gate-ini ya le xibedhlele. Ivi va kuma ku i tirha kahle ngopfu va ku va na supervisor. Oh. So a ku ri promotion. Then na yi rivala mani xo leyiwani timitsu ta Xitsonga. Na yo promotion ya le ndzeni. Mi swi tiva manjhani ku swi endlisa ku mo byelana laha? Ba a ni va ku assessa. Oh. Every time n'hweti yin'wana na yin'wana Arun. Tin'hweti ti ri 12. N'hweti yin'wana na yin'wana ku na siku leri mi yaku va fika va ku byela wa ta flopa kwihi. Oh. Ka 1 2 3 wa ta u excela kwihi 1 2 3 mara hambileswi u excelaka ne ka ehleketa ku loko wo ngetela na leswi endla 1 2 3 what is this? So u ya u kha u improve hi ku ya hi leswi va ku byelaka. Se loko va swi vo ku wa swi ba va dina va ku mo hi n'wi zamelanyana na swin'wana. Oh. Oh. So then now you take a decision ya ku tshika straight ka munghana lonene. Hi reason ya ku huma straight ka munghana lonene. Liya ya ku sungula ni tshikisiwe mhaka ku a ni tirha hi weekend and hi weekend masiku ma mi ma busy. Because mina va ni ri free from Sunday until Friday. Hi Saturday hi ro siku ra me ra busy. So loko ni thoriwa hi Saturday swi va swi nga ni favorangi sweswo. So wa mi nga ya n'wi ya va byela sweswo? Ni yini ya va byela? E va ku yini? Loko na tshika hi mhaka ku a swi ni favor. Wa mi nga tshika mi fika mi ku na swi lava ku tirha mara. No, ani a ku sunguleni a ni ti byela leswaku ni to hamba ni xwa loko ni ri. Oh, no, so va complaina hi swona ku ni xwa ngopfu. Mara do you think munghana lonene Zola a yi ri fair ka n'wina as Zola Makamba? Ku va fair njhani mfo? Ku va fair ya ku mi thola ka Saturday ka mi swi kha va swi tiva ku a mi nge kumeki mikambe. Mixoka va swi tiva na ku Saturday mi ya tigigini. Yeah, that's why a va swi tiva ku hi Saturday ni ya tigigini ne. That's why va ni thola ka na nhlekani. Va nga ni tholanga xo ya late. I think a va nga swi tivi na ku ni fambisa micato. Oh. So mara va expecta ku hi Saturday mi fanele mi va mi ri Polokwane. Hina madam mi fanele mi va a Horizonte or something. Yo, i ku va fair sweswo? Swi va swi ri fair mhaka ku va u kume promotion anuko. Ma la promotion. Mara mi nga yi byela yini artist ya independent na n'wi mi ri mi nga ri na manager, a ku na munhu loyi nga ta ku u le ku phusheni ka Solo Makamba. Va kona vanhu ne. Hi vo ka va nga ri ti-manager. Because manager liya ya ku yi ku negotiatela na tigigi. Mina ni nga yi byela ku vanhu a va lavi ti-sponsors. Than manager. Yeah, mina hi mfo a ni humesi mali ya mina ni endla swilo swa music. Ni endleliwa hi vanhu lava ni rhandzaka. Hi artist yin'wana ne mi lava ku hi celebrate like leswi n'wi mi celebrate so mi ku xa ku ximarela sweswi ni swi kuma ku yes a ni ri swi sharp ma swi twa ku yes mara mi ku I wish na mani mani ngo endlela the same thing the birthday party. Problem tinqambi to tala leti ni ti tivaka ne a ni tivi mahanyelo ma tona leti nga duma. Se na loko no vula ni ta gcina ni vula ka va lava va ntsanana. Yeah, it's fine. Yeah, I think munhu wa ku fana na vo Simi the Pro va swi deserve. Ntsena. Yeah, I think swi lava mahanyelo kahle kahle. Yeah, swi lava ngopfu mahanyelo. Wa ta ku na swi swin'wanyana ne a hi swi value as the artist and swi vava ngopfu hi Joshua. Swa ku sweswiwani ne Mina ni twa ku Mgewu da performa la ku nga na stage la wa vo ni ku the way ni xi rhandzaka xo xiza lexiya ne ni se na 150 a ni fanekele ni xava braai pack mara hi ku na xi rhandza ne u ni xi nyika 100 rand ni sa na 50 rand ivi xi ya Mgewu xi fika xi nghena xitejini ne ni xi hoxa 100 rand liya ya mina ni sala 50 rand xi teka xi davula xi komba ku xi skhotha hi mali ne leyi mina ni nga xi nyika ku ri mali ya mina yo hetelela xi komba ku ti 100 rand a hi nchumu ni nga ti davulela swi vava ngopfu sweswo swi tshame swi endleka swilo leswi swi endleka ngopfu ka mani ka tinqambi kwihi kwala ka Xitsonga a ni tshama ni swi vona ne va davula mali ya ri xitejini ma swi tiva bro no sungula ku swi twa Bibele Mayengani u vona kha yi teketela nga yi davula swa endleka o kumbe va yi davula le xiteji la ka xiteji le kwala xitejini davula mali swi voniwa hi vanhu so i munhu yaloye u nga n'wi humeselaka mali ku hi lava ku n'wi endle birthday yaloye a davule 100 rand ya wena ya a ni la ta vutisa ku like vito ra Solly Makamu i vito rikulu ka music wa Xitsonga hambi wu a ni ku na swilo swin'wana swo whether you like it or not sweswo u nge swi defend like a ni la ta cheka ku a mi naveli ku endla vo one man show like siku rin'wana mi tikuma mi ta Giyani Stadium so ni tshame siku rin'wanyana ni ri hala Bush ne ni ri na Rifila Boy a hi ya as Mafenya Brothers okay misa n'wana va ku Clive S i artist na xitiva ma yi tiva ne yi endla gig so yi relaya ka leswiya swa ku ti-balance a ku ri leswiya swa ku ha rhanga hi fika gigini hi ta teka balance yi relaya ka leswiya swa ku ti-balance ni ta ti kuma ka vanhu loko va kha va nghena gate-ini ivi vanhu va wisa gate va nghena te mahala a pandza nhloko misa luya balance yi nga ha ri kona a za a xavisa movha a kota ku balance ti-artist hina na Rifila Boy so kusuka siku leriya na chava ku endla gig ya ni lava ku vanhu va endla gigi va ni rhamba ni fika ni perform na ku swi fana na CD launch hi ku ya hi mina ne leti ni nga ti vonanyana ti nga endliwa ni ti observe loko ni endla analysis ya mina ri nexe ni twi nga ku vi na lost ku tlhela ku luzekeriwa na va ndhawu yaleyo mi kuma nkarhi wun'wana hi vo va nga fanda artist ku yi hakela titlambi letin'wana mara okay xin'wana CD launch ya mani hayi na chava ku vulavula hi vanhu a va mboni mara xin'wana lexi a ni la ta cheka xona ne a ni la ta cheka ku mi navela ku tirha na mani eka nkarhi wa sweswi exigazini ku hava n'wana mani okay ya xa ku sungula ne line leyi ni fambaka yona ne loko hi kha endla risimu lera ra ku tijerile ti lava wo pfumala ti vuyi ngopfu majojo a kota ku famba hi laya ku na swin'wanyana loko swi ri nghomeni ne u kha u swi landzelela hi Joshua swi twala swi ri simple that's why u tlhela u cinacina u nga heti ne mara loko ho mute ti-voice letiya ni ku hey Joshua wo lava fana va tikhamera laha u ku edorobeni ku tele vafana va tikhamera kwalaho ku edorobeni loko se yi nga ha ri koliyani ne u sungula ku swi twa ku swilo leswi a swi flow the way so ni lava munhu loyi a nga ta kota ku a famba na mina hi xitayela xin'we yes hi ri risimu leri ri nga mi tikela too much studio n'wina ka tinsimu hinkwato since ti nga va ti tele leri nga mindini sweswi rirhandzu ra timovhi ri mi tekele yini hi ku kuma marito a hi rona ntsena nga ku na lera ra ku signature hi leta ta ku ni ti endla yi tlanga maybe 30 seconds ne ni yi tshika ma nga hati man'wana marito se mara no bayiza ni kuma rin'we ra ku ra flowa ri kota ku hakana hi line liyani ne hi ku se ni vuya ku se ni vuya ni inana mara ti va ti tiki ngopfu ni yi tshike nkarhi wo leha ngopfu liya ya inana then leyi nga olova hi leyi ni nga yi endla ra ku hetelela hi liya ya ma 1000 cause ni hetelele hi yona ni sungule yi ri. Ni sungule hi lera ra kambe ku yimbelela ni sungule hi rihi mfo? Me lembe leri. Hi Manyangatsi. Manyangatsi. Ivi ku ta tikhamera. Yeah, Manyangatsi na tikhamera. To sungula. Mizala u tiva everything xa n'wina ne? Yeah, ni rivala ngopfu mina. So ni byela yena tinsimu ku sweswiwani hi mfo ni lava ku endla rinsimu hi diza dya ku tirha moxara dya ku yisa xidumbu xa rona. So loko se ni recorda ne ni ri kambe ni te ni lava ku endla tinsimu hi yini, se a pfula laha bukwini a ku mi te mi lava ku endla rinsimu hi vafana loko xuta swinepe. Ivi se ni ku okay swin'wana ke i va vula se ni kha ni swi tsalatsala hansi. Ngwenya xikolo lexi mi nga byela ku hi solo maka mi twa nga ku na a hi xi tivi yena na ti fans. Swi kona ende swi tele ngopfu. Swa njhani so? Swi fana na ku like swi tele like mavoko yi hlekelela ngopfu. Mara siku yi kwataku vo tala va se tshama va yi kwatini but mina swi tiva. Loko se situation ri so ku va ni yi vuyisa ka ndleleni swi tika ku fika kwihi. Na sweswo swo rivala vanhu vo tapa va swi tivi. Lero loko Solomon kambe yo kwata sweswi mi nga yi calma down. But ni fanele ni rhanga ni languta ku na nghenja. A ni ku na mina munhu na endla ti-flop. Ku na swa mina. Na swi tiva ku okay ni flopini. Se lexi mina ni nga proud hi xo ngopfu ene. I ku mi loko ni hupa va mi byele ku lawu loko hupeni. Mara swi endleka n'we loko mi hupa va nga mi byeli. Mi tlhe mi hanya vutomi byi va normal. U tlhava kumbe va ta byela n'we hi ku mina hupini. Fa a swo tala bola futhi. Tasana loko va ti chubo fana n'we kha mo hula. Swo tala yi va yi mi byelini. Leswiwani ma ku byela. La swona na. A byi ku twisisi. Riri loko a nge album no humesa album. Byi vula ku loko yi huma na di byela ni ku u twa lexi va ta fika va ku ivi se mi fika mi vula swona. Swin'wana ene ivi leswi va kha swi endleriwa swoho kun'we mi ta vula swona. And ivi loko ku fana na picture yin'wana wo ni ku nyika xikombiso ne leswi ni swi vulaka hi picture yin'wana ni nga yi teka ni mbale vest yin'wana ya black loko ni kha ni lava ku release album ni nga yi posta ni ri lwandle so watch yi jiki yi tala. Yo endliwa hi vomu liya ku munhu a ta fika vulavula hi watch ivi wu nghena ku se watch wa this ku ri a wu rhiyeliwa swona. Xin'wana xo hetelela lexi na loko ku va na risimu lera ra Takata Shona loko hi ti endla vi va twisa va fiki kun'wana va ku ka lera ra tlakula hoza a ri nga ri vito ro leri. Mara ya languta ku loko ho tlakula hoza vanhu mi ta ri nyika attention hi mhaka yini. Emendem tlhe ma ri nyika attention hi mhaka so se hi dyero. Solomon loko vo mi create na wun'we Gaza ni loko fanele ku follow hi Gaza hinkwawo a mi ta create wa yini? Na wa ku fambelana yini? Na wun'we na n'wana vo na wu fana nawu ya la tikweni anything nawu mara u fanele u follow ka Gaza. Mhani ku a hi dyondzeni ku munhu loko a dumile hi Aaron ne hi munhu lava nawu hi nga tluli sweswo. Hi nga tluli sweswo wa ta ku why ne van'wani va vanhu lava hi va rhuketelaka ne a ni ti ku ho believe ku va hava ti-feelings a va fani na hina na. So a hi khomaneni kahle. Mara ku rhuketela mvula yini kumbexana ni mi twisisa sweswi endlekaka ka ti-Facebook. Swa ku wo ni ku nyika example ne munhu a fika a twa ku vava aka Facebook i va posta problem ya yena we u nghena u ku se problem sweswo exactly leswi nga ka rinsimu ra xilondza xa rifu. Mina ni nghena ni ku ni le ku tweni ka ku vava hi nkosi lowu nga humelela u ku i beef. So why mi nga yingiseli leswi mina ni lava ku vula swo why mi nga ku why a ku beef mi twa ku xitori xa mina ku ni rini? U kaneta min'winyi wa rinsimu. A ni kaneti. Sweswo I think swi kahle ku u kaneta na mugewu. A ni kaneti phela mina mara u nge kaneti min'winyi wa rinsimu. Loko a ni ri ni kaneta ku a hi beef or yini ni vulela leswo. Mi posta something ivi mi kwata ku mi ni te yini. Ni nga ri a ni vulavuli ku rhuketela swi wrong. Mina ni vulavula swilo leswi n'wi swi mi twisa i opinion. Mina ni vulavula swilo leswi n'wi swi mi twisaka ku vava. Instead ya ku mi swi kwata mi twa ku mina ni swi vulavula yini, mi twa xitori xa mina. Instead ya ku mi kwata wa ni te yini. Mara u kha u swi vulela yini swi swa ku vulavula hi leswi mina ni twisaka swona as ya public figure. Mara ku ti-feelings ti koka ti-public figure wa swi tiva. Okay. Mara point hlamula question ama mi hlamula. Question yi ri yini kasi? Loko ni ku why mi nga ti mi ta twa ku xitori xa mi xi ri yini? Mi nge se za mi kwata. Or mi kwata. Se ri maka mi leswiwani ne. A ni swi tivi ni nga kombisa yini. Maybe ku humelela something ka n'wi as in swi duma ku soloma ka n'wi yini. Mina ni vula ku mina ni twa onge leswi a swi humeleli mhaka yini na yini. N'wina mi kwata. Why mi nga ku why u twisa sweswo? Ku na leswi a va nge i ku onhela munhu character wa swi tiva ne. Loko mina sweswiwani no wo ni vulavurisa sweswo se ni swi twa ku okay leswi a swi fair. Because a ni hina ti-family. Mi hambi xilo ni kha ni xi teka kahle a swi vuli ku family ya mi yi ta xi tekisa swona. Ivi family ya mi yi gcina ku leswi a ni swi lavi leswi. Why mi nga khalimi vafana lava? Ivi mi ni ku copyright-a. Ni tsala ku ri mihisa loyi u le ku ni onheleni ka vito. Ivi we u yi vuyisa copyright liya u vula ku yini? U nga ha ni hlamuli a hi hundeleni ka xin'wana xivutiso. Ni ta hlamuleka. Mbuzo hi lava or se mbuzo hi mina va ta tshama laha. I khale va khomi mic. Va nga ta va ta tshama u as long as u kha mara na mi khale ni khomeni mic. Mara u le ku tsandzekeni ka ku hlamula xivutiso. No ni musi na we mi nga ni hlamuli. Se. Ya rona ngo ya mina wa yi lavi xikreme. Ya n'wi ta hi hlwerisa ne. Ku ya leswi Timothy a advocate swi hlamusela hi vun'wina hi nga swi tiviku ne. Ni heteleli ni twa nga ku ka n'wina the way nghala mi yi rhandzisaka swona se ku hume vumunhu mi installa xiharhi mara mo ni yi tshika xivutiso xa mina hi lexiwani. Ayo mi nga yi tshiki hi yona mi ta kahle ngopfu. Ngeteleni ya la ku yi hlamula. Leswi ni swi vonisaka swo ku ya hi character leyi currently G1 I display yako. Okay. Ku na ngoma yin'wana ya Abel Chauke. Xingalana. Ya ku munhu wa misava phela u ni dyondzise mona. A ni lunghe ngopfu mpela va ni dyondzise mona. Ndzi vula ku swin'wana swa leswi ni nga xiswona ne ni endliwe hi vanhu. Okay. Yes. Okay. Sorry, mi ta continue. Mi believe ka swa Xikwembu ne? Ntsena. Like siku ntsena loko ni vutisa sweswo. Ene ma believe ku na tihele na matilo. Yes, na valoyi. Xikwembu xi mi tisela misaveni. Mi ri solo makama. Ya loya wa wolunga mi nga cinciwa hi vanhu va la misaveni. A mi hleketi ku siku rin'wana mi ta fika mi swi tengela tiheleni leswaku mi cinciwe hi vanhu va la misaveni. Because na Yesu a va ta va n'wi cincini u ala. Ni nga fika ni yi tenga. Se ni xi byela. Ni ku papa ni vona na n'we mi kwata mi za mi hlongola Sathana. Mi n'wi cukumeta emisaveni mi ku mi nge he pfuki mi n'wi rivalelini hi mhaka ku va a mi endleli 1 2 3. So na mina a ni ri na that feeling nga mi endla. Papa mi ze mi hisa Sodoma na Gomora hi ku nyangatsiwa hi maendlelo ma vanhu lavaya. Ma swi vo ku vanhu va njhani papa? So mi twa nga ku i ri ni ku papa mi ze mi khukhula misava hinkwayo hi mati mi siya Nowa ntsena. Ma swi vo ku vanhu va nyangatsa njhani? Imagine ni mina ni kha ni tshama na vo n'we va mi nyangatsi mi ri le henhla le. Story leswi mi nga vulavula hi swona ni eBibeleni swi le ka Old Testament. So Xikwembu xi swi vonile ku munhu rhuma munhu loyi a nga ta fela misava. That's why ku ri na Yesu Kreste. Yi va ni ku dyondzisa xin'wanyana ne. U nga pfuki u pfumelela siku na rin'we ku ri na munhu loyi a ta ku dyondzisa Bibele ne. A ku rabisa Old Testament. A ni raba ni u nga pfumeli sweswo. Because Xikwembu loko xi tumbuluxa tilo na misava ne a ku ri ka Testament ya khale. So sweswi nge vuli ku se ku ti Yesu hi ku Xikwembu xa ha tumbuluxangi tilo na misava. Wa twisisa ne? So u nga rabi swilo leswi nga ka Testament ya khale hi mhaka ya ku va ku ri na Yesu la misaveni. Yesu a nga talangi ku rhaba leswi Xikwembu xi nga tshama xi swi endla. That's why Bibele ya huma yi ri na le masunguleni na le makumu. I Testament ya khale na Testament leyintshwa. Ko va ku Yesu ku na swin'wana swa leswi a nga fika swi vona ku ha leswiwana swi nga ha fiti ku hi swi endla ne. Mu munhu un'wana na un'wana a tikhongelela la hexe u nga ha yi ka mfundhisi. That's why va ku davuki nguvu tempeleni. A yi endlela ku se u kota ku ti-communicatela na Xikwembu hi wexe, u nga ha ri ku vhaya muprista, vhaya mani mani. Mara a swi rhabi ku Xikwembu xi tshame xi veka nawu luwa wo u nga tshuki u dlaya, u nga tshuki u oswa, wu le ka testamente ya khale. Yesu a nge se tshama a fika ku u nga tshuki u dlaya, u nga tshuki u oswa, u nga tshuki u endla yini. A ha tirhisa milawu ya testamente ya khale. U swi hlawula njhani wena ku ni ta fika ni teka leswi ntsena, leswi ni ta swi siya? A ni ri mi nga teki leswiya. Ni vulela ku leswi mi swi vurisaka swona, mi swi vula as if like munhu wa pfumeleriwa ku endla swo biha leswi nga endliwa hi Xikwembu. Depending ka ku vanhu va lava va ku endli yini. Ku na verse yin'wanyana ne yi le ka mudyondzisi. Mudyondzisi i a ni swi tivi ku mi swi vitana yini ti-page letiya ta i section yin'wana ne yi nga tsariwa hi hosi Solomon. Byi ku loko u lungha ne u nga lunghi ku tlula mpimo, u nga ti endli wo tlhariha. Mara ku wa swi tiva ku Xikwembu xi rhuma vo Davhida xi ku vhani miya lwa mi dlaya vo Goliath, ma dlayini xi tlhela xi rhuma na miza wun'wana, a ku na xi ta mi tsalela komba ku sweswo swa humelela na pfumela. Ku tshama ku suka nyimpi by that time. Ku Xikwembu xi rhuma munhu ku a tsala papila, a teka munhu un'wana va n'wi yisa la nyimpi yi nga kona, va ta kota ku va n'wi dlaya. Like na swi pfumela, yes. U vula xitori xo vo Davhida ne? No rivala vito ra yima ni tlhela ni ku byela joke ya kona. Ku Davhida di endla yini? Davhida di tleli na nsati wa munhu. Dede di nga tshembi loko di tleli na nsati wa munhu ne, di nga tivi ku di nga n'wi dlaya njhani. Di za di n'wi yisa nyimpini, di n'wi endla socha ri le mahlweni va fika va n'wi dlaya. A ni vula xo sweswo. Ku ri nsati wa munhu. He mfo, hosi Solomon, lediya Xikwembu xi nga fika xi ku u laya yini n'wananga? Ni ku endle swona. What is this? Maradona a ku ri girlfriend ya Davhida, a nga ri nsati. Ivi va rhanga va kuma n'wana wa mfana ku va dodi ri n'wana wa xigangu. Mara Xikwembu xi nga xi tlhe xi dilanda, xi ku n'wananga u lava yini? Ku ni n'wana wa xigangu. Mfundhisi loko vo va na xigangu ivi va na n'wana hi ya va teka njhani? So reasoning ya vanhu ne a yi fani na ya Xikwembu. Mara do you think ku na swo swa ku concentrate ngopfu ka Old Testament hi ku yi na swilo leswiwani swo endlela ku hi ti justify as vanhu? Concentrate ngopfu ka yona. Wo vula ku ha quote ne le ka yona. Ha quote, yes. Mara why mi nga quote more ka New Testament leyi nga na Yesu? A swi ya hi ku hi vulavula yini hi nkarhi wolowo. Loko swi ri kona swa ku hi quote hala ka testament ya sweswi, hi nga fika still hi tlhe hi swi quote. Mara ni twa ingaku mina a ni judge, mara ni twa ingaku i xidyoho ku Xikwembu xi ku endla u ri na mbilu ya kahle, u ya misaveni u fika u cinca hi swa misava ivi u tlhela. Xikwembu a xi endli munhu n'wana mhani, yima ni mi dyondzisa xin'wanyana mi nga xi tiviku ne. Xikwembu a xi endli munhu, Xikwembu xi endle Adam na Eva ntsena. Okay, loko ni nyika pause a ni mi phosela ku mi ta kaneta. Ivi loko xi heta ku va endla ne, xi ku famba mi ya tswalana, mi andza mi tata misava. Hina van'wani hi lo endlana hi xihina. A ha humi ka Xikwembu. That's why ku hava munhu la nga ta ku ni kumi n'wana a ri one handle ka Yesu, di nga ta di fika di kumiwa hi mbewu ya n'wansati. Hina hi lo tswalana, hi huma ka vanhu lava va Adam na Eva ne. Hayi ku Xikwembu xo tshama xi ku na vona ku ni nga endla njhani. Ku endla a ni vula vana, a ni hi vana va Xikwembu. No, munhu va n'wana wa Xikwembu loko a tswariwa ra vumbirhi. That's why Yesu dite a no ta ni dikhoti nge ngheni tilweni loko nga khuvuriwanga. And u nga pfumeli ku mina ni pfini ni tlhela ni pfuka hi siku ra vunharhu. Mara xikulukumba lexi a ni lava ku kombisa xona ne, xi laha ka ku hambi wo u twa nga ku n'wana wa Xikwembu njhani, loko nge se khuvuriwa, a ku na tilo u nga ta ri vona. Okay, xivutiso xin'wana xa mina hi lexiwani G1. A ni nkarhi wun'wanyani loko ni believe ku loko hi endla ti-podcast ku na leswi mi kumaka ku public a hi swi twisisi hi vutomi bya n'wi as a public figure. Swo fana na leswiwani ni hleketa ku swi ba vanhu vo tala. Like loko mi tikuma mi kuma ku vanhu lava mi hanyaka na vona, so xikombiso Xilondza Mali, Timothy na Mayivava, mi kuma Mayivava ni hanyi na yena. Okay, mara ka public hina hi twa onge mi hanya na yena. A hi munhu ya mahlweni na xivutiso ne. Mi kuma ku va tikuma va kha va hlasela no attack-a vanhu kumbe ti-artist hi vito ra n'wina, mi endla yini hi swona? A mi yi ngheni or ma vulavula no tshinya? Mi kombise vanhu va wrong ne, because Timothy na n'wi byela ku u nga tsali nchumu xa ku yelana na artist yin'wanyana loko wa ha ri kusuhani na mina. Okay, ma swi ta ku a ni endle ku question leyi ta kota ku yi clarify ku nga a ni swa bo ku na tihisi letiya to loko mi kuma ku mayiva va xi vulavula swin'wana hi ku attack nqambi yin'wanyana, mi kuma ku n'we a mi le ka good condition na nqambi yaleyo, ku hetelela ku va na feeling leyi yo va twa nga ku n'we mi yo xirhuma, ma twisisa? A ni lava ku at least n'we mi va mi basini ku leswiya a swi endlaka n'wina va mi ngo yi n'wi rhuma. Loko ku ri ku mayiva va pfumela ku byeleteriwa ku endla leswi aka channel ya yena hi mina ni kha ni nga lavi ku swi endla ka channel ya mina, ku nga va ku ri bari Mayivava. Mayivava u ti decidela swa yena ne, ene a ku hava video leyi a nga tshama yi endla ne, a ku na ha rhanga ni mi twisa before yi huma. Hence swin'wana swa swilo no hlamalana loko a kha a swi vulavula moyeni ku dama no swi kuma ku swilo leswi like loko a ri ku ntseketseleni na mi wa ntseketsela, mara ne ni nge n'wi zondi n'wana wa vanhu, ni n'wi zondela ku i zonda swimanimani, se vanhu va ta twa nga ku hi mina. Sweswo swi va swi ri swa voho. Ene loko ku ri ku na munhu a believe-aku ku Mayiva va nga kha n'wi zonda hi munhu wa mina hi mhaka mina, swi ri na hi munhu yaloye i na problem. Okay. Ha vutsana hlamulekile. A ni la ta cheka ku na video yin'wana mara le question a ni sure ngopfu, mi ta ni basisa ne. A ni la ta cheka ku na video yin'wana mi nga yi humesa after masagwadi yo kombisa ku mahuma ka swona. A mi record before the award or after, hi ku a swi teka nkarhi ku mi yi humesa, a mi swi tiva ku ti ya famba njhani na? Ene ivi leswi teki nkarhi boti ne, because a ni ri tshembisa na ku nga ri na network, ndza ni huma ni ya garage ne, ni fika ni kota ku kuma network yi posteka. Loko a ku ri sweswiwani se ni swi tiva a na ha ku sungula swa ti YouTube ne. Loko a ku ri sweswiwani a ni ta va ni lo yi veka aka private, ivi loko se nkarhi wu fika ni yi post. Ti award leti a ti ri ta Friday, ni yi record hi Tuesday video liya. Mbhoni ya mina i President Benny Mayengani, ni nga yi fonela ni President ni kombela ku vulavula hi n'wina ka video yin'wana ni lava ku yi recorda sweswi. Ni ku na n'we mi tshikini ti awards na swi tiva ku vanhu va cinca, so ni ta nghenisa vito ra n'wina endle ku na loko va ni cinca mi swi tiva ku mina n'wi vulavulile. Va ku recordani mara there's no way mi nga ta ka mi nga wini ka leyi. Ivi ni yi recorda ni yi posta, loko yi huma ni tlhe ni twa vo Collins Kambule xi ku hala mi tikomba ku mi twa ku vava hi Joan, a mi vaviseki ngopfu. Ene ni yi record swi nga se endleka swilo leswiya, ni blind leswiya swi fana na leswa swa ku loko vanhu va kha va ni interviewer hi Aaron, loko ku ri ku ni tshame ni ku vowe hi kun'wanyana ne, ni va ni kha ni swi tiva ku tani vutisa yini. Okay. Swin'we u vona xikandza like swi swa wena leswi swi endlaka. Regarding video liya, swin'wana leswi a ni la ta cheka ku why mi susile, like mi nga va mi lo kuma call kumbe message kusuka ka munghana lonene va mi chavisa mayelana na contract na a ni la ta cheka sweswo. Yes, va lo ni susisa video liya va ku because mina ni tirha ka SABC, swi endla nga ku ni ri SABC na vukungundwana, ivi va ku ni yi delete ni tlhela ni apologize ka public. However ni yi delete ni tlhela ni apologize ka public, mara ni vuyi ni suspendiwa for tin'hweti to hlayanyana, va ku va ha lavisisa, ivi va dina va ku a ku fanele ku terminate-iwa contract ya mina, because ni te SABC ni robini ene ni kha ni tirha kona, ivi se va dina va ku ni to suspendiwa kunene swa ku ni tirha tin'hweti to karhi ni kha ni nga holi. Yeah. Mara a vo lo ni susisa. Mara not question? Ti-question ta ha tele ngopfu. A ti tibuti. Na n'wi pfuna ni vutisa ta n'wi. A ti tibuti. Ta n'wi ti nge heli. Hayi, laha swa ku ti nga heli. Mo ni tengisa nyama, mi hlangana njhani na Chess Photos? Chess Photos a ni endla ka vo ti-CD. So hi ku a ni endla ngopfu ti-CD laha ka vona hi tina hi va vanghana hi yeah. Mi xapu ni hi nga ba break ni twa nga ku se ma ni xap. Ni xap. Ni vula like mi hlangana se mi tirha swin'we va. I think swa ku va xapu ni nga ni kha ni vavisiwa hi inani. Hi ri voni. But U nga vi na stress. Ivi hi vhe hi tirha swin'we hi ndlela yaliya. A ku ri mi customer yikulukumba ngopfu laha ka vo, I think a ku ri mi number one hi ku vusetela, hi ku tsemisetela ti-CD ta ku tala. Oh, hi yihi risk ne mi ngo mi yi tekile ku za mi fiki laha mi ri Solly Makamu? Risk lomu ku loko a ni nga yi tekanga ma risk liya i nge na sweswiwani na ha ri kwele. Mina xin'wana na xin'wana lexi ni nga xi fikelela mfo, ni xi fikelele hi ku riska. Oh. Yeah. Swilo hinkwaswo ni swi fikelele hi ku riska, xi ta tshwa xitulu. Ni swi fikelele hi ku riska. Oh, like mi risk, mi lava ku mi risketela, mi nga swi tsundzuki na ku hi mi risk mi ku yini. Yeah, hinkwaswo i risk. Oh, Simon McMahon mi hlangane njhani? Simon McMahon wa hala ka hina. Ka Mdavula. Hi dyondze swin'we na xikolo. Before va khomiwa. Oh. So a hi vulavula na loko va ri jele, na loko va humile. Na loko va ri jele? Njhani? Kahle. Se teto i timhaka ta vanhu. Okay. G1 a ni la ta cheka lawani. I kona munhu loyi a nga tshama a mi byela ku artist yo karhi yi vula n'wina eka risimu ivi n'wina mi respond? Ku hava la ni nga tshama ni responda ne, mara ni tshama ni kha ni byeriwa sweswo. Hi ka ti-artist to talo tin'wani ne, hi Aaron, i kuma ku na wehe loko i ri yingisela a wu nga ta swi hleketa, mara loko ma ku byerini i swi twa ku yena mahembe. Se swi tele ngopfu sweswo. Okay. Va ni byela. Xin'wanyana G1, ni pfumeleleni lawani ne. N'wina a mi pfumeli loko mi bifa munhu, mi ya pfumela loko se a wina. Xikombiso, Hangalasa. Di wina Hangalasa? Oh, hi va ka hina na. Loko mi swi vutisa se na ya mahlweni. Mbuti ya, ni hlamuleni. No kombela n'wana mhani, ni hlamuleni. Yi le rivaleni. Di wina Hangalasa? Obvious. Obvious ku yini? Di wina. Okay. Na hi nkarhi luwa a mi bifa DJ Khwaya, a mi nga pfumeli ku mi le ku va bifeni. Like tshama ni vutisiwa swa DJ Khwaya. Oh, okay, like a ni tivi ku nga va ku ri yin'wana ya tindlela sweswi leyi mi nge le ku yi tirhiseni ku mi ta mi ya pfumela ku like swo fana na ku swo phela n'wi sweswo a mi pfumeli ku ma bifana na Oscar Makamu. A na ta cheka ku nga va ku ri yin'wana ya tindlela yo loko wo tshuka va wini mi nga pfumela ku laha a ni vula yena. Loko vanhu va yimbelela tinsimu ne ti fika ti ku khumba, i va i ri lucky loko i ri nqambi i ri na studio, i kota ku fika i nghena ndzeni ka studio i reset. So mara it doesn't mean ku ri nsimu ri vula wena, ti va ti ri koho tinsimu ta ku va vanhu ti kha ti va khumba ne. Ni na ti-voice note to tala ngopfu hi Mgewu ta ku ma 1000 wu nga ku yo vula mina, ma 1000 wu nga ku yo vula mina. Ma swi twisisa? So loko ku ri a ko va swi swa bad, munhu a ta va kha believe ku i beef. Loko a ko va ku ri ku swi khumba Mugewu wena ku ri nqambi ne, a ta responda a ku u beefiwile. Hence ku ri na timhaka letiya ta ku a ndzi se tshama ni twa na munhu a yi mention-a, na n'wa mi le ku yi mention-eni ene na swi tiva ku mi ta famba mi nga yi mention-angi, ya ku laha ka rinsimu ra ma 1000 loko va ku mhani luya i sungule ku hlamba ne, yi ri loko a hlamba ni n'wi vona hi video call, yi ri yini laha boti after leswiya? Yi vulavula hi timpfi. Ni vona timpfi ti nyanya ku basa ne, ni juluka u badla mpandla. Loko a ko va ri risimu ra ku a hi joke ne, a va ta ku timpfi ti vula Oscar Makamu. Oscar Makamu. Va ku a nge tirhisi timpfi ku ri ku mara laha ti tirhini a va ti khumbi. So munhu wu so. Mara mi se ni believe ku mi yo swi vula ku mi ta kota ku swi ku mi ta vula why. A ni swi tiva njhani ku u ta ni vutisa? Okay. Xin'wana xivutiso xa mina ne. Loko ho mi describe leswi mi nga kurisa swona. Yes. Mi nga ku hi nga ku mi kule njhani? A mi ri xisiwana, mi kule kahle like a mi nga xoti nchumu or a ku fumiweni kaya? A hi nga ri na swona. Okay, a mi nga ri na swona. Mara a ni nge vuli ku a hi ri swisiwana because hi ze hi tsandziwa hi RDP. Oh, okay. So makulele ma n'wina ku nga va ku ri mona lama ma endlaku Kumbe swi nga va swi vangiwa ku mi kulisi ku yini, like swi phela ka nkarhi wa sweswiwani ni swi endla onge ma tongisa leswi mi nga na swona, mi tongisela tinqambi tin'wana. Xikombiso like mi tongisa tigigi mi tlhela mi swi tshikelela ko tala, swi nga va swi vangiwa hi makulelo man'we. Swa tigigi boti ne a swi fambelani na vusiwana. Hi nge vuli ku mugewu xisiwana ya tigigi. Sweswo a hi vusiwana sweswo. So mina he boti ne a ni tongisi swilo leswi ni nga na swona ne aka real life. Ni hava vutikukumuxi lebya bya ku ni tongisa swilo leswiya. That's why ne Aaron loko no ku cheka ka tinsimu ta mina ne ku hava risimu leri ri nga ta ku byela ku eish wa ta loko ni kha ni aka yindlu a ti ni vuyela ngopfu tisemende n'wana bavo what is this va ku a xi china yindlu what is this or ni ku yindlu ya mina yi hetanga malembe yi ri hava roof what is this a ni yendli leswiya because i swilo leswi humelelaka. Na loko xilo no xi twa ku lexi ni faneke ni brega hi xona ne ni bregela van'wanyana. Mi vona yindlu ya mina yi ta gadana wonge a yi kona la ni va ni ri hava yindlu na yimbelela hi leswi swa ku taniya, but leswi a ni nga na swona ka inani ne a ni yendli leswiya. Risimu leri ra mi nga na Hennessy ri tinjhani? I mani nga va na mihleketo yo a hi endli risimu? I tatani Hennessy ra vona, in fact a ri va ra ya mina na vona ra vona ivi mina va ni feature. So vo lo ni byela va ku ri my king a ni hleketa ku ri hi nga endla 1 2 3 ivi ni ku okay no problem, then va ta na studio hi ri endleli kwalaho nga tshama vo boti laha va ta na studio and then hi fika hi endla. A swi olovini ku ri endla cause loko ni twa voice ya n'wina leswi mi nga yimbelisa swona a hi swona leswi mhini mi tivisaka swona ka tinsimu ta n'wina. Ya leswi a swi endliwa hi mhaka key a yi ri hansi. So loko a ni yo yimbelela hi voice ya mina a yi ta nyanya ku debya. So at least ni lava voice leyi nga ta ka yi nga debyi ngopfu ma vo. Mara swi nga olovangi because mina exi ni yimbelelisa swin'wanyani ene mi kuma ku vo a va swi lavisi swona. Like ni vula marito fast. No ka ni nga tivi ku ni nga mi kombisa hi mara na liya ku trigonometric equations va va swi lavi leswi ku va lava u ri vula kahle ri helela. So mi kuma ku a swi ni ba, so ti ni vuyele nyana laha. Mi ri endle rini? Hi February, hi ti 4 ta February. So loko ri huma hina hi twi ku ro phohla. Ya ku phohla a ri lo phohla lo hlamala loko ni twa van'wanyana va tlhela va ku laha ku koperiwa cerebos ya hlawu ku ri ku a hi ri endle hi February. Cerebos a swi yelani. Ku phohla ri lo phohla vo loko va swi hlamusela va ri a va endle leswa swa ku va seta date ka DistroKid ivi va rivala ku va seti date ya rini ivi ri bayiza ri huma. Mi fila njhani n'wina ku va ri fohleni? I think pain yi faneke yi va ngopfu ka vona. Mara mina ni fila bad. Cause vo tala hi ringesele mhaka ku na Solly Makama ne Solly Makama hi tshama n'wi twa kha a feature-wini. So a ku ri special song. A ku ri koho kun'wana ni nga feature, ni tshame ni feature-wa hi mhani liya yo gegagega vavanuna. Ha ni ku feature ma feature ni loko mara swi talanga. Why? A ni swi lavi leswi swa wisa. Swi wisi mani? Va vo tala lavo feature-iwa. Vo tala lavo feature-iwa nga vulavuli hi mavito ma. Vo tala lavo feature-iwa va wina. Swa wisa ku feature-iwa mfo. Machava ku wa ne? Why? I mhaka ku ni bela ku ya henhla ni beli ku wa. Mara don't you think sometimes ne like a ku fikiwi laha ni twa nga ku mi fikini ka xiteji xexo instead ya ku chava ku wa maybe music wa n'we wu le ka point leyo instead ya ku chava ku wa mi chava ku mi nga humesi mi wisa xandla ka ani music wa n'we wa tika instead ya ku chava ku wa music wa wu nga ha tiki mara mi nga wangi ma twisisi ka ha ri na Solly Makama mara music wu nga ha tiki ku fana mara Solly Makama nga wangi se wa mi nga chavi sweswo a ni ti mani kuma na a no kuma. Okay, music wa n'we wu na value ne ma twisisi and a mi wangi ivi music wu wa value mara mi nga wangi a mi chavi sweswo. I think xikulukumba lexi hi belaka ngopfu xo i value. That's why mina ne ni hava hit hi mugeu. Liya ya ku loko ni nge stagini vanhu va ta penga. Tinsimu ta mi va ti rhandza hi level yin'we. Value yi va yi ri na mina n'winyi wa tona. A yi vi yi ri na mhaka ya nghoma yo karhi. Ni vula na n'wina a mi chavi ku wa vheya leyi nga le ndzeni ka n'wina. A liya yi nge we mfo i build in. Ni vula e-studio ya ku nawu a ni tivi ku mi endla njhani mi ku tinsimu mi ti endla hi ku endzeni ka n'wina. Se hi ku nawu mi dume ngopfu mi endla hi leswiya swo mi chava ku wa. Mina loko ni endla tinsimu ne ni ti endlela ngo munhu loyi ni n'wi endlelaka ngopfu ni nga sure ku loyi ni bela yena mina. Ivi loko se ni beli mina ne ni kota ku share na vanhu ene na swi tiva ku vanhu ne loko ni share na vona swa endleka vo swi fika like Gaza album ya Gaza Boxa. A ni endli ku nandziha ngopfu. Mara vanhu va fika va nga yi rhandzi the way ku fana na xidumbu xa mukhegula. Wa swi twisisa? Okay, mi endla swo tala ngopfu ne. Acting. Oh, before ni ngheka leyiwani. Why mi twa nga ku na Vatsonga ka acting va yi tekela hansi lava tinxaka tin'wana as mi ri actor? I mhaka ku na hina hi vinyi hi ti tekela hansi hexe. Hi ti tekela hansi like njhani so? A ni voni giyani mina i thyaka. Oh. I ku ti tekela hansi sweswo u lava ku vona vo mani? Solution i ku hi ti tekela henhla hina vinyi. Hi vona giyani. Yes, hambi u nga ri giyani swilo swa Matsonga. Oh, na ya hi point ya twa. Vona wena u ti dlaya njhani mfo ka u advertiser leswa swa we drama liya verini. I bola mpambu. I voniwe hi vanhu vangani? Leswaku swa disappointa nyana loko se i vona feedback ya kona. Mara loko vo a ku na din'wana bya Mzulu. Dikaya di actor sweswiya ho actor so straight. U ta kuma ka swi ta swi. So a hi mhaka ya content leyi u endlaka, i mhaka ya ku pfumala nseketelo ka vanhu va ka hina. A ku na solution ka these things acting kahle kahle ku as Vatsonga. I ku hi seketelana hi vona. A ku seketelana. Hi nga endli leswa swa ku munhu a n'wi tiva hi nwa na yena hi nge n'wi voni. Okay, i xini lexi loko mi ta lova vhele anytime. I xini lexi mo lova ne vanhu va sala mi nga ta tsaka. Mi nga ta tsaka loko vanhu vo sala va mi tsundzuka hi xona ka acting or xixin'we. Or ku yi qamba or a ni swi tivi ne. Mara maybe va ngo sala va ntsundzuka hi sweswo a ni swi endla ka Mafenya Brothers. I swilo leswiwani swa ku actor. Hi mina ku ri mi Makhese phela mfo. Ni vula ku na a actor Makhese a edita ka Mafenya Brothers a tsala swa ku a director. Swa ku actor. Oh. Swa ku actor. Why is you stopping Mafenya Brothers? No, swi dya mali na hi vuyi. Solution? Ku hava. Oh. Loko hi va hi ri na solution a yi ta va ya ha ri continue ni kha hi tirhisa solution yaleyo. A ndzi nga endla ku mi ba yi koho solution mara yi ni Dakar or vanhu vo karhi va se fika. Ku hava. So Makhese ka ri hava. U kona ni wa humesa next year volume 10. Ni vula wo actor, luya wo actor. Yeah, wo actor ka ha ri hava. Loko wo mi lava ka bola mbambu swi ta olova ku fika kwihi? Swi nge olova ni ani act na vanhu lava va ku ti endlela ka ti YouTube. Lava loko mi ku mi ya ka TV ntsena sweswi. So sweswo a hi ku nyadza as Vatsonga ku nyadza ku ani instead ya ku mi support hi YouTube yaleyo mi lava ku hi vona ka TV. I ku nyadza. So loko n'wina ma rhanga mi endla swilo leswi mi ngo a hi swi lavi. Mara laha a wu yo ni vutisa wena. Na swona. It's not like mina yo nyika statement ni ku hanyadza. A ku ri idea ya wena. Ni vula ku mina problem yo hanyadzana still na n'wina mi le ku nyadzeni. Swa bola mbambu xem. Ngeti. Hayi bola ni yin'wana na yin'wana ka YouTube. Mana push ni nge yi. Mhaka ku yini swi na YouTube? Why mhaka swi na YouTube? Like swi fanele swi ya ku. A ni ta endla Mafenya Brothers ni ti vekelela ka YouTube if swa YouTube na swi lava. Ani like swi fana na i future no ho mi vitana kumbe la Makhese la. Vo mi vitana so. A ni swi lava. Se mara loko yo tlanga ka TV bola mbambu mi tata. Ntata a ni se na n'wi mi ta kota ku afforda mali leyi ni yi charge-aku. What if still mo hi charge mali yaleyo mi yi lavaka ka mi charge portion? Vulani mali. A ni vuli phela mi hi vulavula hi bola mbambu as example ko va bola mbambu va tele va endla ku story. Na mina ngo pfuka ni tshika mundzuku ku fana na n'wina mara question leyi ta ala ya stand ku va lava Makhese van'wana. Ya loko ku ri ku va ta vulavula hi mali leyi ni yi lavaka ni ta ya. Re vo 100 1 meter. Na sweswo ni ta loyiwa. Ni ta loyiwa sweswo. Ku na xisa xin'wana xi nga ni vutisa ku ni mi vutisa ku why tinsimu ta n'wina ta lembe leri ti nga ri kona ka channel liya ya n'wina, ta ha ri ka leyo tsala ku Solly Makamu topic. Na ta last year swi nga va swi nga swi xiyangi. Leta ta inani reason mgewu mina a ni tala ku jika ka ti number 2 ka ti online streams hi mhaka ya ku a ni nga post ka YouTube, a ni posta ka leswin'wana ivi ka YouTube ni ti nghenisa hi channel ya mina, and loko ti nghene hi channel ya mina a ti hlayiwi ka ti online, so swi endla nga ku swo tsandzela kule wa so a ni lava ku prove leswiya ku swa koteka no ka ni nga ri ku posteni. Na liya last a nga ri ni sungule last year. Yeah. A swi tirhini. A ku na ti question from later ni sungule melelweni bot ni sungule ku vutisa a ti timbirhi tina na se mkwatini why kwatani a ra kahle ni mlava hi channel ya n'wina ni mi interview wa kunene rini ku ni tshama ni ri busy mara na vulavula ku ri na question to tangu and ta nyutse. Okay, a hi ta arrange. Mi swi tsakela ku fika kwihi ku teka ti picture a hi ngo mi le ka lunch na family mana nga ku sala a mi hahela so a lava picture i Colin swa dependa ku i le ku endleni ka yini. Ku na ledya dya ku swi tshame swi endliwa hi din'wanyana le aka wedding ya Gagashi. Dyi fika dyi ni kuma ni ri ku dyeni dyi ku a mu hi teka ni ku ni yimeleni ni heta ku dya hi ta xuta dyi vhe dyi lan'wa ene hi malama ma ku dumaduma ya ri mo ku fana na von'wini wa vo a ni dumanga dyi vhe dyi u dumile a ni ku na leswi swi endlaka swa ti-YouTube what a ni dumanga u dumile a ni dumanga u dumile a ni dumanga u dumile se hi malama mo taniya se dyi vhe dyi lan'wa se a ni faneke ni phoza ni to vuswa swi va swi ri bad. Anything yin'wana ve ri loko mi qamba tinghoma a mi se tshama mi rila na loko se mi ti yingisela mi twa tin'wana ti mi khumba ngopfu. A ni na mbitsi mina ene mi nghoma hambi u yingisela u yi twa ku leyi ya ni tlhavula ne a yi ni tlhavuli to extend liya ya ku ndza ni yi teka hi mbilu. That's why na loko ni ku ti yo haka hala Joni ti va ti nga hakanyi ni yimbelelela vanhu. Ku na Bongani Ashley ve ri mi ya mahlweni mi bifana na Oscar Makamu beef ya n'wina yi healthy yi va khoma kahle. Okay. A xivutiso. Va vula ku va healthy njhani? Beef yi healthy yi na rihanyo njhani? Mi ba yi vavisiwa n'wana a yi vavisi munhu. Va ni beefa bot Oscar? Hey, mina ni sure. Ngo hleketelela. U hleketelela kwihi? Ku va mi beefa. N'wina or bot Oscar? Vona va beefa mina. Hleketelela kwihi? Va ben rivele marito sweswiwani. Mara ka rinsimu ri? Ku hlamulana ka tinsimu. Xikombiso lava that's why loko mi ba mina ni hlekete ku mi ta vutisa ti-question a ni ta ni mi pheriphерela swo kahle sweswiwani a vutisa Mgewu. Loko ho hi teka tinyiko ta n'wina i yini lexi mi nga salaka mi hanya hi xona? Ku hava ni hanyisiwa hi tona ntsena. Loko to famba ke ti ya kwihi? No kombisa ni example. Ndza ni nga ha hanyi. Na hanyisiwa hi tona ntsena mfo. A ya twala yena so. Tele. Aka na tin'wana ta from half time. I think loko continue this interview ta ka Fostela. Ne. Okay. I think mara the question ta ma telang ne. No sa room a ntwa ku aka na karhi mavo. Loko a mi ri kusuhani a hi ta ku hi ta vuya maybe lomu ya va free. Maybe vo rini mara I don't think a ta va kumana again this year because ku ya va busy. Okay. Maybe next year around February. Ene se ni ta va ni yisi na mali liya. Oh, liya lovolo. Va vulavula hi yona. Se mi ya vuya na swo twala. Mavo. Swi ni ta na mi tisavela. Hayi, ni vula ku se va ta ngetela laya. I cut in. Hey, thank you guys for watching and listening again on another episode. Thank you. Aheba Tsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. With the bell. Hashtag Gaza Voice.